ជំរាបសួរនិងស្វាគមន៍កម្មការមកកាន់ឆាណែលសង្ខេបរឿងហេតុការណ៍អេឌីតតូរីហេតុការណ៍នេះបានកើតឡើងនៅវេលាព្រឹកថ្ងៃទី23ប្រាំខែសីហាឆ្នាំ2005នៅទីតាំងលូបង្ហូរទឹកតាមបណ្ដោយព្រែកទឹកសាបយ៉ាងជឿឈក់ក្នុងខេត្តចាងហួប្រទេសតៃវ៉ាន់តាមសម្ដីបរិជ្ជនាដែលជាសាក់សីនិងជាអ្នកប្រទះឃើញសាក់សពមុនគេលោកបាននិយាយថា ជារៀងរាល់ព្រឹកគាត់តែងតែជិះកង់ហាត់ប្រាណនៅក្បែរតំបន់ដែលប្រទះឃើញហេតុការណ៍នោះហើយនៅពេលនោះគាត់បានឃើញសពស្ត្រីម្នាក់គឺមានសភាពអាក្រាតកាយអណ្ដែតភ្លិងភ្លោងនៅលើផ្ទៃទឹកហើយថ្ងៃនោះប្រសិនបើមានការបើកក្បាលទំនប់ទឹកឲ្យហូរចុះទៅសមុទ្រនោះសាកសពនឹងអាចអណ្ដែតទៅជាមួយទឹកចូលទៅក្នុងសមុទ្រដោយគ្មានអ្នកដឹង តាមការធ្វើកសោបវិจัยលើសពនេការឆ្នាំ2005បានបង្ហាញថាគឺជាការធ្លាក់ទឹកស្លាប់គឺដូចជាការធ្វើអត្តឃាតមិនមានអ្វីគួរឲ្យកត់សម្គាល់ឡើយប៉ុន្តែអ្វីដែលធ្វើឲ្យប៉ូលីសមានការចម្លែកចិត្តនោះគឺសពមានសភាពអាក្រាតកាយមិនមានសម្លៀកបំពាក់ឡើយហើយបើតាមបទពិសោធន៍របស់ប៉ូលីសនោះគឺ ការធ្វើអន្តឃាតជាទូទៅបើលើខ្លួនសាកសពមិនមានវត្ថុតាងឬក៏សម្ភារៈជាប់នឹងខ្លួនទេគឺនៅក្បែរច្រាងឬក៏នៅលើគោក្បែរខាងអាចនឹងមានវត្ថុឬសម្ភារៈផ្ទាល់ខ្លួនរបស់អ្នកស្លាប់មិនសល់ទុកហើយបើករណីជាស្ត្រីភេទទៀតនោះគឺរត់តែមិនអាចសម្លាប់ខ្លួនដោយការសម្រាប់ខែអាយអស់ពីខ្លួនឡើយពីព្រោះស្ត្រីមានការអៀនខ្មាសបើទោះជាចង់ស្លាប់ក៏ត្រូវតែមិនអាចឲ្យខ្លួនឯងអាក្រាតឬអាក្រក់មើលឡើយ រីឯក្បាលហងទឹកឬក៏ទំនប់ទឹកនោះមានសភាពទឹកហូរខ្លាំងក៏ពិតមែនប៉ុន្តែមិនដល់ថ្នាក់សូម្បីតែក៏អាចក្នុងក៏ហូរដាច់រហែកឬក៏របួសពីខ្លួនឡើយប៉ូលីសក៏បានបន្ថែមផងដែរថាมันមានវត្ថុតាងឬក៏បំណែកសម្លៀកបំពាក់ឬក៏ស្បែកជើងរបស់សាកសពត្រូវបានរកឃើញឡើយហើយតំបន់ដែលសាកសពហូរកាត់នោះគឺជាទីតាំងដែលដាច់ស្រយាលមិនមាន កាមេរ៉ាសវត្ថិភាពតាមដងផ្លូវឡើយនិងមិនសូវជាមានអ្នកធ្វើដំណើរឆ្លងកាត់ទៀតបូករួមនឹងការធ្វើតេអ៊ីនអេទៅលើសពដើម្បីធ្វើការផ្ទៀងផ្ទាត់ក៏មិនត្រូវបានទទួលលទ្ធផលហើយការស្វែងរកតាមរយៈប្រព័ន្ធស្វែងរកជនបាត់ខ្លួនរបស់ក្រសួងយុតិធធម៌ក៏មិនមានផ្លែផ្កាឡើយបើទោះជាចំណាយពេលដល់ទៅមួយឆ្នាំក៏ដោយ ក្រោយពីមិនអាចស្វែងរកឃើញអត្តសញ្ញាណនិងសាច់ញាតិឲ្យសាកសពបានចុងក្រោយប៉ូលីសក៏បានសម្រេចចិត្តធ្វើការបញ្ចុះសពស្ត្រីគ្មានឈ្មោះនោះលើទីលានភ្នោរួមតំបន់ហឺម៉ៃ10ឆ្នាំបានកន្លងផុតទៅរសៀលម៉ោង2ថ្ងៃទី5ខែកញ្ញាឆ្នាំ2005ប៉ុស្តិ៍ប៉ូលីសតំបន់ថៃភីងក្នុងក្រុងថៃចុងបានទទួលទូរស័ព្ទប្តឹងពីនារីម្នាក់ដែលបានប្រាប់ប៉ូលីសថាមិត្តរបស់នាងកំពុងត្រូវបានអតីតមិត្តប្រុសគេអូសចោលទៅវាយ
Mình thấy bà rõ chị ở tay tạc mật bà nó, mình bác về lời. Tu bà lý sợi ở bác về giang nà có đòi. Có kế bàn tài cháu lao thà chăm ẩn tích chăm ẩn tích. Đói lại thà sàn phiếp khẳng khăn bà tế miền cổ thân ạ. Từ bà lý có xâm ra chật. Hai cổ rộng bà đã kì phấy mọc chùi cho vừa gà cắt về châu tài mẹ đồng. Còn nói bà lý châu chạy chê nàng xua rộng mà nô bị bà rõ xong sai rụi mốc. Cô bàn chạy trên bà lý bà tế vinh. Đói bà miền vọt tà miền giật rấy để trợ bàn về đông nụ lời. Rụt bà rõ xong sai bàn bà lý thà niêng bàn chạy trên tà vinh bà thời. Bạn ta sợ xây bí nẹ đài mà nẹ cứ chì nẹ tê tà bà đăng bà lý nâng bà nẹ tiết. Chì mật phẹ bà chân rong cổ bàn bà lý thà. Sợ trái rong cổ mình toàn chân bị khăn bà tế lời. Bộ kế nơi chăm khuôn mớ tăng bị đam rồi hôm đó bê ní cư bần toàn bằng khơi niếng chân bị bà tè nụ tê. Lư bạm nụ bà liếm bố lý cậu bàn trò lọp cho tờ bà tè gạt hai bà đoàn tiên. Rồi cậu bà tè khơi sạch trời rong cổ. Thẹ tu tật cọ rụm lúm. Rồi cậu vía chân bị khăn tu tật cọ. Hỏi đua nơ cậu thư vía đòi mình sạp hiệp. Trụt rôm nâng ba chuột tự đòi chìm hay xung lý bóng bẹo có mình sắp hiệp đạch rõ hay nâng mình xâm lên xáy xáy thà aoi chùi phong Grau bà tè khơn chun rong cổ bàm tèm bàn chun tàn sông cổ bàn toàn phim phim rụi mộc. Bà lý cổ bàn thư ca khuat khuôn chun nằm mơ đại mình chú bút thá sân đến vang hai khăn ông bê khuat khuôn nút chun nằm mơ mình tật mốc khăn xâm ba chỉ khăn nâng bàm bà bà lý thà. Bộ kế tô xâm đáy kì nìa hơi rù kế bàn dọc đậm bòn rửa xấy. Mộc trô lô nâng trò vật ra chôn rong cổ bằng nọ.
Rí ai sẵn đập hiệu đọc bọt chân rong cửa đại trở bàn chú sẵn cửa. Ở chỉ tràn mau tự đăng lưu nút cường miền rộp búa bay cực ba nâng rô giá mốc chỉ tràn cần lành. Đại chú vinh bạc rộp búa bị cực ba đó trong chớm cử trở đề đo tờ mùi rồi thân nề. Chân rong cửa mình chú mùa sao xuyên chia chút chết Ấn Độ nè gì. Bạn sẽ có chân làm mớ đọc chân nằm bọc hai bọn tèm miền con bọn mối chỉ chậm nọng đầy. Bạn ta ra dạ ca nơi chỉ mối kênh này chân làm mớ tàn tài bà âm bơ hăng xa từ lờ chân rong cửa. Rồi hốt đó chân rong cửa thơ lộp xa nào xong để khật ca bia khuôn bị âm bơ hăng xa bị rốt âm nai thịt phòng. Tạm xong đây xeo xuyến bạn này dạy thà môn cận hai mùi ảnh tật niêng bạn xong rạch chật chạy phá lâu nâng chạy chân bị chân làm mớ cậu tụ tụ bằng ca này nôm bị mật phẹ. Hãy nơi thằng ngày để niêng bàn xâm rạch chật chạy chân nú niêng bàn bạc rụt chân đã chân làm mớ tình oi nú bầm rong nâng chạy chân bị phía tia có trước bàn chân làm mớ rụt mộc đàn đàm sao lan tự bản. Rồi hốt đó thằng ngày thì bàm khai cả nhà chân làm mớ bàn tê mộc nặng niêng oi bọc tia nơi đầm bàn thai phình đầm bay nị dây bị ca bạc nía nâng tê sất rụt chân đặc ế văn một cướng đài niêng nâng chân làm mớ bàn tình rùm nìa ca nơ rộc xí rùm nìa. Đói khá chân làm mơ miền bầm nọ ạc rõ lực luôn. Tớp xeo xuyến bàn bọc bùa mật phẹp bó mọc chì mùi. Bàn tay bê tớ đo bà tế chân làm mơ. Sạp tại trâu chân làm mơ hai nè ở chỗ bà tế tay mình nè anh. Hỏi hai mình ơi mật phẹp rõ bó nên thằng bì nè nút. Chốt lòng tế lời để ơi rong chăm nè khẳng cầu. Rì ai niếng tớ bàn chân làm mơ chập chốt lòng tế hỏi tiếng tùm lẹ thư viện đại nút bật liềm. Bọn tàng sắc đây bằng tốt niên chỉ khăng đàn nôm một nụ bó mộc chỉ mùi. Hơi có chập bà đàm viết từ lơ niên bằng đỏ đầy. Rồi hốt đơn niên sẵn lọp tựp dọc niên tự đạc khăn ông tú tự cổ. Sau xuyên có ba bằng thay em tha niên bàn phát nhạc bì phiếp sẵn lọp nụ mà đoan rụi bằng hơi. Hơi có ba bằng chi chiêm bạc thuyê tú tự cổ. Bàn tay có trơ bàn chung nằm mơ bà tiết khinh toàn nâng viết niên đạc trô tự tú tự cổ bánh chỉ thầm mây. Rồi hốt đơn niên bàn lưu xâm lên thuyết đại rộ bạc làng. Tựp niên bà chi diêm đằng hàm trong cõi thẻ tu tật cổ ở rộ bạc đang bày viê tránh áo bù lịch chùi. Chôn là mớ bàn tràn trao trầm lòi rộ bò chôn rong cua. Đại thà rù kế bàn dục niên tật lẹ nạc nông tu tật cổ. Chôn là mớ bàn chỉ trao thà rù kế bật chỉ bàn viê đom chôn rong cua bật mèn. Bàn tái kê màn bàn viê cơ ba chôn rong cua. Cứ niên đa bọc đua rồi bố hơi đua cho tu tự cọ để khôn ai bần nọ. Bần tái bố lì mình ban chưa từ lơ xong đây chân là mơ lời. Đại sao rồi bố nụ cứ mình ai bọc rư đua ai thơ vơ áo cơ ba mà nụ rồi bố thắc ngôn nằng miên tì tăng đọt đai bạp đi lời. Chân là mơ mình chung mua sần đền hoàng thơ lọc bài rộng chạc nơi đầm bàn thái phình. Tại đại sao cả rộng xì mình cả góp kê gặp đô mọc chỉ lụa sạch cọ. Nơi xa để trời đồng bọn y chồng, khăn ông chân nằm bị bọn bấy. Bố lý thật lọc bàn bà xâm đầy trên môi chân là mơ khẳng lơ mà đoàn rụi mặc hời. Đại sao tại kia nốt chân là mơ tập tại bà lụa sạch rõ đồng bông. Hời bàn lược bài sắp sái nơi gần áp ra. Rồi có trời bàn bố lý cho từ này nồm. Tại cơ mốc có trời bàn khá chỉ ca chua bỏ cái kia chẳng tâm xa xài có. Rồi hốt đo miên ca sai tàm tù tù tiệt phòng. Khăn ông hạt ca nút, mình mê miên tài chôn làm mơ sần đến quang tài mà nẹ lời. Cứ miên đề rịp mà nẹ tiết đài chỉ mật sợi đã bỏ chôn làm mơ. Chô rôn phòng đài, đài niếng miên chung một thà à chân. Chia nề rí chôn chết chân đầy cột. Tam xâm đầy đã bỏ mật phẹ chôn rong cửa đài miên chung một thà xeo hối. Nắng chì nẹ tệp đăng bù lý bàn dây thà. Niếng bàn sqoa chôn rong cửa xeo xuyên ní. Nơi khai cả đá cho nằm bì bọn đập rằm. Hơi tăng bì bê nô mô cư lưu tài xeo xuyên trở mật bro. Vì thuộc bà bà hột. Niếng thơ lộp bàn nai nôm ai xeo xuyên chạy chênh bì chôn mở tờ. Tài xeo xuyên bạp niếng bình thà bàn bàn tê rồi hột mộc. Đốt chì miên rương ở vây mà giáng. A cầm băng đài lẹ túc được khăn ông chật. Màn ai kịt đăng được chứ này. Bàn tay cơ rơi niêng xua đánh đau chỉ rơi rơi thả hại đồ vây cổ. Mình prom bay bì chôn là mơ. Trong cơ rơi xeo xuyên cổ bàm phạm niêng thả khả lại chôn là mơ dột niêng tự bỏ chào. Tam xâm đầy lộp bù lý liến đại chìa bà thiên cọng tốt khăn cọng sơ bà rừng đầy khẳng lớ. Bà này đăng thả đại xa rục lốt nâng sơ chạp bông sợi đại chìa chăm mạm vị hìa. Bà mai cung sĩ im khăn ông vị hìa. Chờ uyến nợ phà lợi sư phính cọng thay chống.
cứ chỉ nhẹ sâu ở khỉ hơi chạy đón thằng ngày đại lục tờ xua sục tục sơ chụp bông sợi nút rồi hốt đó về liên mong đọc giúp sạp tài miền nẹ miền chùm đưa tờ lơ vì hiệp bà mai cuồng ếm bàn tu sắp một sơ chụp bông sợi thà miền rương chồng ở quả chùi hai phim nút bộ kế bàn bọc chụp nâng sơ chụp bông sợi tèm bay nẹ không nút miền bông mà nẹ sợi bì nẹ hơi không nút sợi bì nẹ nút cứ mà nẹ cứ chia xèo huy nít tài mặt đòn xèo huy bàn bạp tờ sơ chụp bông sợi thà đòi xa tài rụt niếng miền nhìn chạm đầm đủ chân này hơi bật tòa bình niếng màn sẽ đập rừng rồi bỏ mật phê cứ xào xuyến bạp niếng rụi mốt niếng tay tài dụ sọp khơi nè đi mà nẹ một rộp niếng hơi bạp thà trọt trẻ nà trọt trẻ nà niếng dụ sọp đọt đai đọt đai ô chỉ tràn dụ bọc hơi niếng bàn song say thà bị nhìn nè đi đè một rộp niếng nút á chia nè đi chmua á chân đài trời chìa mật xây chân đầy cột đập bốn rồi bỏ ở tay tạ song xa xèo xuyên vì bốn xèo xuyên màn phạm rương đọc nhạc bà muối đòn niềng nụ cư ca bị đọc cho nằm mốn xèo xuyên màn khơi ở tay tạ mật bốn niếng xâm lạp ở chân đầy tòa phần nệch đập bốn lại xèo huế cực thà thằng ngày cực vấy giúp tàng tay dù sọp khơi bần tay dù sọp đọc đai ro giúp tự niềng chập đám phê khai nằm bàn bằng bẹ mật phé ở nôm tư bì hìa hời rồi lúc đại niên tư về hiệp trị tràn có tên tại 300 màu đại về hiệp bật từ trong cáo niên của bạn chụp nâng sơ chụp bông sấy này chụp mâm về hiệp bà mai cũng sẽ em đi tại mặt đòn xe huế ba mình to thà niên lọc bàn từ rộp nẹ cho rút ao chùi hời thật lọc từ tụ bàn trầm lời đôi đôi cái niên lúc cứ á à chấn lên nửa lờ lụt đi hời niên slap đại gia tật nâng ạc rạt cài xe huế thật lọc trong tập đăng bởi lý tại mình bật gọt chất thà ở vầy đền niêng bàn chuốc ta bất ưu dàng nà tập trong cao y niêng bàn bằng mặt phê nôm một chuốc sơ chụp bông sợi khăn ông vầy hiệp đàm mái đâm bay ở chất niêng căn tại chợ bà cài mọc sơ chụp bông sợi cậu bàn thư ca ốc thuốc xông oi vì nhìn đại tam xeo huy nút đó sẽ nhá đâm bay ở quát tùm nẹ tùm nông bàn vì nhìn nút bàn chờ lòi bạp tờ sơ chụp bông sợi nút đòi ca sơ xê nè lửa xô có ra lướng thà niếng cư chỉ à chân bật mèn niếng trở bàn mật bỏ xâm lạp hơi tí tăng cư nơi ai lưu bằng hồ tật xoay cho bè tật xáp nơi khách chàng hòa còn ta sẽ xe cho phát liềm sẽ chụp bóng xe của bàn xe hơi lục bù lý liến đài nơi các bài nụ xe rạp đòi bắp thà ca nghe rộ bọc quát chọc hơi đò vên rộ bọc lục trên đẹp bàn tỏ lúc ạ thì ca liên con thầy khơi ạ xo bà mán tu đại sạch xê lực rõ đa nô ruột có miên ca phá nhạc bà ờ bần tay lúc nơi tay đã xa ca chưa bẹ cẳng đá nâng mần chưa bẹ cẳng đà bố rương khám hỏi vị kiên ní bà ai lơ vị chia xác cứ mần bật lời hai rút lúc chia bù ly cứ bà ai tơ lơ vấy đại bật tay có bị bạ nâng mần ao cất đòi xa tài ca điệp rõ bà bà vị kiên nú cứ vía cho bà bê tiền đại rương cần lòng tư chỉ dù chân nam bọc hời lục liên bàn bạp ao xeo huế chị đâm bốn cư trở tập đăng bình lý chỉ môn sân rồi tự lốt với cả tạm bình đấng rồi bỏ xeo huế lục liên có ba mình thêm thà lục có chọn đăng đại thà tà rương ní cứ chỉ khi tập cắm được còn tại chỉ cả bắt luôn thỏa mặt đà lục chọn đăng ca bận hơi có sân gia năng ạch chấn bà sân bà niêng bật chỉ sạp mèn lục năng xoay rộng dứt thua ai niêng tốt tại bàn tam sầm đây là bao xeo huỳ đẹp ban prap tận đạo poli pe tận phơ bị bệnh đằng nút niếng miên mật phe sợi mình nẹt cho mua xeo xuyến đài miên mật pro cho mua sân nền hoàng hơi mật niếng tàng trời mật pro nút vi thợ bạp tớp rụp niếng tàng prap ỏi mật sợi niếng bài pi pro nút từ tài mật niếng tha mình hiện bài tê pro khai trời mật pro nút dột niếng tự bỏ chào đời xa ca cho nam pi pon prám mật sợi đã bao niên chung xào xuyên đi bàn khơi mật pro đã bao kê chung sân liền vắng chuột mật sợi cha cứ a à chấn từ bó cho từ con lưu bằng hồ thông muối nơi khe chàng họ đòi bị tỏa phần bông lái niên có chưa khla mình chưa khla đòi xa tài niên kịch tha sân liền vắng mình hiên thưa đo mình lần lời rồi hốt đo tháng ngày thì pram khai cả nhà cho nam bị bọn ở pram chỉ tháng ngày đến niếng cầm đo xeo xuyến tờ nị dây đường bảy kia chỉ môi nâng sân nền vòng hơi bi nâng sạp nu tờ niếng phía nhạc bà nâng xoay nền than tha sân nền vòng cứ ai thơ ẩm bơ nụ bàn
Poli ban xoay rộp khơi đằng ban xạ xuống từ lờ ở tay tạp đây là bà chân. Thà ta à chân chi này đi bạp nà. Ở tay tạp đây ban bà poli thà à chân tay tay một mơ côn tịnh nát có mùi à tất ở ban một ngày đài. Bên tay cõi mốc là dạ bê đọc cho năm ní. Nên mình đài từ mơ côn xông mấy thầm mẹ đòn. Rì ai cầm nọt ra bà ca bà tù sắp ban dọc phiếp. Ban thịnh rộp rong nâng cầm nọt hai thịnh kia bà xem xén. Cứ sất tài trở bàn chốc pra pra khăn ông rời dạy bệ đọc cho nam bọc nì. Bố lý bàn xua từ căn là tới tạp bật đây là bỏ ạ chân thà hẹt vầy cổ lên khá nìa. Bố rốt chì bật đây bàn cho lại thà đời xa ạ chân từ rút nấu chì mùi nâng sân lên vòng. Từ bà kroi mốc lục nâng ạ chân cổ xâm rạch lên lét nìa từ. Bố lý bàn dọc điền ế rồi bỏ xa xóm đài mà mẹ tạ sinh nhàn ca bị đọc cho nam muốn. Một phước ca bị tiên phụ tọa chỉ mùi nàng côn rồi bỏ hạ chân đài nợ ai chân ý cục. Hơi là tập hợp các băng hành tha xa xóm đài ẩn đài tất không sắp hiệp ạ cà rạt cài ca bị cho nam bị bọn pram nú. Cứ bất chi ạ chân mèn. Tam ca sao chưa sắp ẩn kê rồi bỏ bố lý cậu bàn rô kinh tha. Ả chân bình tọa bị lên lẹp ở đây nàng ai chân ý cục rụi mốc. Có bác mà ruột nơi chỉ mùi nặng mật bó sân liên vắng ní nơi ai bảo tệ thầy văn. Hai bàn chui sân liên vắng bà tốp lụ sạch cỏ. Bọn thằng bàn chô rùm chỉ mùi sân liên vắng chú hà rô khó trời chỉ mùi bồn lý. Các nông hẹt ca xa để trời thịt phòng. Rồi hốt đó thằng ai mùi sân liên vắng thật lọc bàn chụp lý khách bệt. Rồi bỏ á chân tự bật đăng nợ bọc bồn lý. Thà bồn lý bằng co rồi bố sân nam lơ mật sợi kê thịt phòng. Tại cõi mô bì chân nam mình biết nằm nâng xôn chân, sân đền vắng, bài chìm mình xua nóm rứt khóa khói xóa lời. Bố lý bàn tờ bà tên sân đền vắng trong nguồn bị đồn. Đòi lực tìm mũi, bố lý bàn rô khơi nở ở tạch nhìn nằm bàn rộp bà chân. Bàn bạc bó, gạt ghi rột dốn, sáu nâng xếp hơi tù của sắp bột rùm tèng rụt thọ trị trán rộp bà chân chỉ đàm. Đại trớ bàn để xa túc nung sông sầm bật. Bố lý thơ chì xua sân đền vắng thà xây nung rút chì nhẹ nà. Kê thá chỉ ở tay tạ mất sợi đọc bỏ kê. Nếng bàn rụt cho bật tết bình tọa bì bộ kê bàn chú lúc nế ca bị tràn cho nằm môn. Hơi ca đại niên rụt tay nốt kê khổng bàn rốt mất phẹt đọc bỏ nên chỉ tràn nẹ đảm ấy chui tự đa rốt niên thịt phong. Rì ai lực tí bí, bè bù lý tự xua rốt ai cả xa nốt bì xa nên vắng. Sắp tay kê cho lòi bà bù lý tự vinh thà kê mình đăng cho lòng đáy tục nơi ai nà tê. Rốt mình khơi lời. Bà sân bà bù lý trở gà rốt, có rốt tư, hơi bà rốt khớn, chúi bắp kê phong. Sân linh vắng bàm bà bù lý thà, kê mình đai tất cả trang hoa nâng đầm bòn lưu bằng hô tật nửa bệ, giang cho chọa nô tê. Bù lý bàn tam xoay rốt khớn, nơi sật trầy chỉ mật phía rồi bỏ chân đài miên trọc cô tấn. Đài sân linh vắng bàn á an thà. Bạn từ xoay nhờ rộng ạ chân nâng ca bị đọc cho nam muốn chỉ mùi niêng nút. Hai bạn bà bù lý thà. Ngay nụ, sân liên vắng bật chị bàn nòm niêng từ rộng ạ chân bật mèn. Hai cậu bàn nòm niêng từ đó là cậu bài bà tế chá rộng ạ chân thịt phong. Đã nâng ai khai trang hộ. Nâng chi cổ vai tơ mộc tà một trang tuần lê nụ. Ở dạy bì dàng dù. Niêng lộp xua sân liên vắng thà. Hai đồ vây mà đó là hai mấy cậu mình chốt từ xua. Nẹ bà tế rộng ạ chân bật tích tứ. Tại sân liên vong cho loài thà mình bạch tê. Còn tại một đó cứ cực còn hời. Trong bộ bộ lý tì tăng đài sân liên vong nôm sật trầy trọc cổ tăng tư nốt. Cứ cấp bái tì tăng bỏ chào á chân nụ ảnh. Bộ lý có bằng to rồi khơi nở rụp hiệp lầm ơ. Lớn cho ra cho rồi bỏ sân liên vong hời rụp hiệp nốt. Cứ cạt láng nở vì lý giúp màu đọc muối thay ngày tì bằng muối khai cả cạc đà cho năm bì bọn bằm. Đài chỉ bê vì lý môn mùi khái này ca bảo tệ khởi xa xóp bảo bó ạ chân. Tạm ca sao chiếu tì tăng bì lù bằng hồ đại bó ạ chân rồi hô tự đo plơ trăng suối đại chỉ tì tăng thọt trộm đồ chôn bảo sân nền vắng cứ châm nài bê tả đọc này tì bẩn nọ. Hai rụp hiệp mùi sân lực nụ cứ chỉ phó tăng bằng trẻ tha sân nền vắng bật chỉ bàn tờ khai trăng hoa khăn nông kia đại ạ chân chạp đàm bắt đầm nâng. Tam xong đây bình chạy rồi bọn này chất khang sân đền vắng mà này dây tha. Sân đền vắng mình sắp bọn là phía sân hà rồi nhẹ đừng nhầy. Hơi sợi sợi để kết tiệm tôn phía chán cứ chìa bộ lọc bộ rột tế. Đô chìa chân chìa chân đi cố cứ có ấn đô này gì. Đói xa tài
rồi bây để mình bảnh hả cứ mình mình nẹ ná mọc chập tô ô đồng ná kì khó bì chân tài văn đôi khi nè đại ai mình bảnh hả đòi bù lì nếu bây để xin đêm quăng cầm bông mình xâm phòn nập hiệp chỉ mùi nặng ạ chân rút kế có lụi mình xin hà chỉ mùi nặng xeo xuyên đôi khi nè rồi hốt đòi xeo xuyên mình bảy tây bùa côn bò mặt nẹ tớ bởi rướng tớ bạch thị lì hơi xin đêm quăng bàn dọc ạ chân nâng xeo xuyên mà rùa nặng nông bà tế chỉ mùi khi nè ក្រោយរួមរស់ក្នុងដំបូកផ្ទះជាមួយគ្នារួចមកស្ត្រីទាំងពីរក៏ចាប់ផ្ដើមកើតមានពីចំនួនពាក្យសម្ដីរហូតដល់មានការវាយតប់គ្នាទៀតផងតាមសម្ដីរបស់កូនស្រីសាវសៀនដែលជាកូនស្រីជាមួយប្តីដើមនៅឥណ្ឌូនេស៊ីនោះបាននិយាយប្រាប់ប៉ូលីសថាម្ដាយរបស់នាងបានធ្វើការលាក់ខ្លួនដោយសារតែខ្លាចការគំរាមកំហែងពីសនិនវងដែលធ្លាប់បានគំរាមមកលើពួកគេថា គេធ្លាប់សម្លាប់មនុស្សម្ដងមកហើយដូច្នេះសម្លាប់ទៀតក៏មិនបញ្ហាដែរសម្លាប់ពីរឬបីក៏ដូចតែសម្លាប់ដូចតែគ្នាក្រោយការនិយាយលួងលោមនិងបញ្ចុះបញ្ចោពីប៉ូលីសសូមឲ្យសាវសៀននិយាយពីរឿងហេតុដែលនាងបានឃើញនិងបានដឹងប្រាប់ដល់ប៉ូលីសនិងផ្ដល់នូវយុត្តិធម៌មួយដល់នារីម្នាក់ទៀតដែលត្រូវស្លាប់ដោយអយុត្តិធម៌គ្មានឈ្មោះគ្មានញាតិ ណាដឹងលឺអស់រយៈពេលដល់ឆ្នាំមកហើយហើយរឿងហេតុក៏វាកើតឡើងដោយសារតែសាវសៀនផងដែរតើសាវសៀនមិនមានអារម្មណ៍ពិបាកក្នុងចិត្តនឹងវិបដិសារីទេឬសាវសៀនដោយសារមានអារម្មណ៍ថាខុសចំពោះអាចិនទីបំផុតនាងក៏ព្រមនិយាយប្រាប់ប៉ូលីសថាពេលដែលនាងសម្រាលកូនប្រុសគឺនាងស្នាក់នៅផ្ទះផ្សេងហើយយប់ដែលនាង ចេញខែកូននោះប្រហែលទៀបភ្លឺសនិនវងបានបើករថយន្តពណ៌ផ្ទៃមេឃរបស់គេនោះមករកនាងហើយហើយនាងឲ្យឡើងឡានពេលនោះនាងបានឃើញនៅខាងក្រោយរថយន្តមានមនុស្សមិនមានស្លៀកសម្លៀកបំពាក់ហើយមានរុំតែភួយមួយសនិនវងបានប្រាប់នាងថានោះគឺអាចិនអាចិនស្រវឹងហើយនឹងមិនឲ្យនាងសួរនាំអ្វីឡើយរួចក៏បើកឡានទៅកាន់ខេត្តចាំងហួបបាត់ទៅ ពេលទៅដល់ទីតាំងមួយដែលដាច់ស្រយាលគេក៏បានឈប់ឡានហើយបោះអាចិនចូលទៅក្នុងទឹកពេលនោះសាវសៀនដឹកក្តីភ័យខ្លាចនាងមិនហ៊ាននិយាយនិងងាកមើលឡើយតែនាងបានលឺសំឡេងបែកទឹកចាយរួចសនិនវងក៏ឡើងឡានវិញហើយបើកឡាននោះត្រឡប់មកវិញសាវសៀនក៏បានបន្តថានាងមិនហ៊ានប្តឹងប៉ូលីសឡើយដោយសារសនិនវងបានគំរាមធ្វើបាបកូនស្រីធំនាងប្រសិនបើនាងហ៊ាននិយាយចេញទៅ ហើយបន្ទាប់ពីយប់នោះមកសិនលិនវងតែងតែវាធ្វើបាបនាងជារឿយៗតែនាងនៅតែមិនអាចនិយាយការពិតឬប្តឹងគេបានណាមួយដោយសារតែនាងនៅមានកូនប្រុសទូចម្នាក់ទៀតដែលត្រូវមើលថែបីបាច់ហើយនាងមិនអាចចិញ្ចឹមកូនតែម្នាក់ឯងរួចទើបត្រូវទ្រាំនឹងជន់ល្មើសប៉ូលីសបាននាំសាវសៀនទៅកាន់លូបង្ហូរទឹកស្អុយដែលនៅស្របជាមួយនឹងព្រែកយ៉ាងជឿឆ្វក់ដើម្បីចងអល់បង្ហាញទីតាំងបោះចោលអាចិន ក្រែងលោមានផតាំងណាដែលអាចបន្សល់ទុកដោយសារប្រវែងលូតាមបណ្ដោយព្រែកមានប្រវែងដល់ទៅ6គីឡូដីទើបចំណាយពេលដល់ទៅជិត40នាទីទើបសាវសៀនអាចស្វែងរកទីតាំងដែលនាងចងចាំកាលពីរាត្រីកាត់ហេតុនោះឃើញហើយអ្វីដែលចៃដន្យនោះគឺទីតាំងដែលសាវសៀនចងអល់និងទីតាំងដែលប្រទះឃើញសពអាចិនគឺតែមួយដោយសារទីតាំងដែលសាវសៀនចងអល់បង្ហាញនោះ គឺឆ្លងកាត់ពេលវេលាយូរដល់ទៅ10ឆ្នាំមកហើយប៉ូលីសក៏មិនអាចដឹងថាតើទីតាំងនោះគឺពិតជាទីតាំងដែលស័ក្តិសមអណ្តែតរសាត់ទៅឬក៏ជាទីតាំងដែលស័ក្តិសមមិនរសាត់ហើយរក្សានៅកន្លែងដដែលឡើយប៉ូលីសស្នើសុំការស្រាវជ្រាវពីលំហូរទឹកក្នុងលូបង្ហូរព្រែកយ៉ាងជឿជាក់ពីសំណាក់សមាគមទឹកស្រោចស្រពស្រែចំការ តាមការឲ្យដឹងពីសមាគមបង្ហាញថាទីតាំងប្រែទឹកសាបយ៉ាងជឿជាក់មានក្បាលហងទឹកឬទំនប់ទឹកមួយដែលសម្រាប់ទប់ទឹកទុកធ្វើការស្រោចស្រពស្រែចំការក្នុងតំបន់នោះហើយទីតាំងដែលប្រទះសពនិងបោះសពគឺមានទីតាំងនៅខាងក្រោមក្បាលហងទឹកនោះទីតាំងខាងក្រោមក្បាលហងទឹកនោះមានសន្តានផតចូលក្នុងហើយក៏ជាទីប្រសពនៃការ នាំទឹករំហូរចូលទៅក្នុងសមុទ្រផងដែរប៉ុន្តែប្រសិនបើមានព្យុះឬភ្លៀងខ្លាំងពេញព្រៀបអាងស្តុកទឹកទើបមាន
ca bằng hồ tắc chênh bị tùm nộp tắc. Tam ca sẵn rào chí riêu nâng bị sao tam đàn chỉ tràn lớp nơi đồng bằng tùm nộp tắc dàng chí chóa bằng hành tha rồi dạ ca đài à chân trở bàn bỏ chỗ tắc nông tắc nốt cứ bất chí màn miên ca ba cơ ba hong tắc rước tùm nộp tắc đâm bay rung đo tắc lại. Đối chứ nét tì tăng đài xeo xuyên trong ọt bằng hán nâng tì tăng bật đẹp hình sóc cứ bật chìa tì tăng tại mũi bật mềm. Bộ lý bản xa nào xong thơ ca bị sao nơi lơ mà xin tạm đàm hiệp của họ tê lơ xeo xuyên nâng xin nền vắng. Hỏi bằng hành tha xeo xuyên cứ như dây bị bật rì ai xin nền vắng cứ mình ai cho lòng phọt đầm nạng ca mà xin của họ nụ bản lời. Mỗi bên tiết, bố lý bàn sớp đăng thà rồi dạp bệ đọc chân nào bọc ni đòi xa xeo xuyến cư chìa chôn chiến Indonesia nhưng mình qua khai trang họa rồi thua lọc tới được luôn ảnh lời. Cho hai đôi bây con niêng à trong họ ổ tì tăng cả hai bàn lực lên tại miền mình nút nóm niêng tờ. Miền hai ca mùi đài bị bạn đang thơ ca bỏ sái bà tam xâm đây đọc bỏ lộn mê cồng liên bàn bạp thà hai ca nút cư cả láng khăn ông ân lòng bê bố lý nâng cồng có sâu bị cháy tờ thơ ca bạc một chút bị nạch xạ sọc ở chân nơi ai tì liên bố rùm xâm rạp xạ sọc khả miệng tạo sinh nhán khăn ông khai trang họa. Lúc ban nôm xeo xuyến tờ thơ ca cổ rụp nâu ở chân trên mùi khỉa khăn ông bê trên mùi khỉa nụ đai lộn nâng xeo xuyến sắt tạ ớt thuộc mà nẹ bay sợ dày đảm bay xông cả đường nhát bạc một chút bị nạch sọc. Sắp tại bệ đại xeo xuyên đào thu châu tự khăn ông phàng thụ nụ thuốc rộp bò niêng cổ bàn bạ chỉ con cong hai con đại bạ thay lẹ nụ sắp tại chế nơi chống nâng đám thuốc chẳng bảy đàm vừa aoi xeo xuyên rực tại phầy khlạch đòi xa tại tam chùm nứa thuốc đại đạch hai chế bẹp ní cứ bằng hành thà vị nhiên mình sọc chật nâng miên cầm hằng khlang. Lúc có bàn bàm áo xeo xuyên ọt thuộc chỉ thamay nâng sông Kamato rõ rương đại cát lang cần lòng một nâng nị dây rõ rương đại cát lang đo bù lì từ á chân sông ngập chật. Khai mẹ xa chân nàm phí bọn đọc bàm mùi cổng sớp cất đầy đọc bù lì bàm bà cô rương cất đầy càng lờ ní bà cô chung tọa đò bù lì phê này trụ bình nạch bọt lầm mơ đọc bà cổ xung dự tịch thua chỉ nhạc bàn tò bàn tay sạp tay cổ xung dự tịch thua bàn lược hai phô tha chôn lầm mơ mà miền chất trong rốt kịch luôn lời rụt cổ ảnh nhát ao thua cả bong lôi chùm nôn đọc mơn đô la tài vắn hư rước xa mà đằng bà mát bây bọn đô la xa rõ mà rách ai nấy cài khùng. Rồi hốt đọc hai cả cả đà chân nàm bị bọn đọc bàm mùi bố lý bà này trụ bình nật bọt lầm mơ rồi bọc xuống cho tựa thua cổng thai chồng bàn xâm rách thua cả bọt đăng từ lờ xâm nhìn vắng bị bọt xâm lọc mà nô. Tháng ngày tiên mà phê bàm buôn khai mẹ cả đà chân nàm bị bọn đọc bàm buôn tù la ca cổng thai chồng bàn bọc sau bà nà ca cắt tốt lực tí mối lờ chôn lầm mơ xâm nhìn vắng bị bọt xâm lọc mà nô ở chỗ tốt đọc buôn chân nàm đào xâm an lừa hai Paul sắp tới giao xuyến chỉ chuẩn chỉ Indonesia đài mình lốp qua khai trang họa tài niếng à Prapiti tăng cả hai bàn cho bà lúa nâng rip rốt pi sư thân là phía bảo bỏ à chấn môn nâng cao bó chỗ tất bàn nhàng cho bà đối nghĩ bằng hành tha xeo xuyến bật chỉ thuộc bàn chuốc nâng bàn khơi à chấn bật mềm. Nà mối ca bị sao phiệp của họ rõ bò xeo xuyến bằng hành thà sớt tay chỉ bị bật. Thế ngay tí mà phây pram khai thân ô chân nằm bị bọn đọc bằng buồn tù là ca cầm bù cổng thai chống bàn bác sao bà nà ca cắt tô lực tí tí từ lơ chôn lầm mơ sân nền vóng bị bắt xâm lọc mà nô nâng thaym tốt mùi chân nằm tiết bị lơ tô đài cắt lực tí mũi đội ni sân nền vóng trở chọc cúc đọc pram chân nằm lơ tốt xâm lọc mà nô nâng chốt cúc bằng 7 chân nắm bị bật bằng cầu hăng xá lứ xeo xuyên. Xong chui cho xin nhàng subscribe và đồ chia sẻ nhàng cảnh đắng nằm bài tụ bằng bộ nằm miếng bị thổ thamay thamay xong ốc con xong nhằm đẹp lìa.